grado permitirá la entrada en Serbia de coches con matrícula de Kosovo, una decisión que parece allanar el camino hacia la resolución de un largo contencioso entre Serbia y su vecino, cuya independencia no reconoce. La medida entrará en vigor el próximo 1 de enero. Hasta ahora los vehículos procedentes de Serbia o Kosovo podían cruzar la frontera siempre que cubrieran con pegatinas los emblemas nacionales visibles en sus matrículas. Dua të theksoj se ky vendim fillimesh po vjen pas një mos zbatimi, më shumë se dhët vjeqarë të marveshjeve para prakë. Përdorimi dy vjeqarë të qështjes e targave nga në e Serbisë për të tensionuar situatën e sigurisë në verit vendit tonë, Belgrado aceptó reconocer las matrículas de Kosovo y viceversa tras un acuerdo alcanzado en 2011 bajo auspicio de la UE, pero la decisión nunca llegó a aplicarse plenamente. Kosovo aún no ha indicado si adoptará una medida recíproca similar a la Serbia.